September ninga ni zarhpi ni zinglei pahra ah Yangon Lai Christian Fellowship nih Bawipa thawngṭha tette khan ve dingah nan ka sawm caah Bawipa min ka thangṭhat, a min sunparnak tlung ko seh. Yangon Lai Christian Fellowship Rangoon a ummi kan pale pawl nih an chim bantukin hi Yangon Lai Christian Fellowship i aa telmi hi bukip fonh kan si. Cule hmunkip in a ngaimi kan si. Ramdang lei zong an rak ngai ve caan ti caah tihin tette ka khan dingmi hi Rangoon Lai Christian Fellowship nih thlahmi a si nain Rangoon ummi bukip fonh kan si lai timi le cule ramkip in a ummi nih nan rak ngai lai timi kha ruah cia in ka rak chimmi si. Cutikah tette ka rak khanmi ah hin a ngaimi hna vialte caah Bawipa nih thluachuahnak sunparnak pe ko seh, Bawipa sinah tlung ko seh. Hi hmasa bik ah biatlangpi tar ka vun tar ta lai. Hi biatlangpi hi ka tarmi hi ka chim manh lai lo i sinain hmailei Bawipa nih kan zaangfah a si ahcun ka chim ning si. Mission statement i aa telmi si. Zeidah si ti sin ka biatlangpi cu The Covenant of Peace tiah Mirang holh in an ti. The Covenant of Peace kha Kawl holh in kan leh a si ahcun covenant timi cu pringing sachuh an ti. Cule peace cu Kawl holh ah khan hnu ah ka chim te lai i atutan cacang ka ngeihmi tlawm lai caah Kawl holh ah khan biafang pahnih an hman i Lai holh zong han biafang pahnih a lang ka hmuh peace kha. Hi zong cu ka chim te lai i curuangah Lai holh le Kawl holh ka leh rih lai lo i Mirang holh in the covenant of peace ti lawng ka chim lai i kha covenant peace kha khoika dah um timi kha kawl a hau tikah khakha nihin ni ah a umnak hmun kawlnak lampi kha the way of peace, a lampi, way of peace. Nihin cu way of peace kong ka chim lai i covenant of peace kha cu ka chim ti lai lo catiah caan ka daih ti lai lo caah hmasabik ka thawk hlan ah biafang ka vun hman dingmi kha caan a um lo caah a rannak a rannak ka hman te lai i nan i laklawh ngai lai tiah ka hmuhmi cu CTC ahcun kan nih tulio i Lai Yangon Lai Christian Fellowship tu i thawngṭha tete in khanmi hi biaknak lei tiah min an kan bunh piak caah biaknak lei in chimmi rak si. Sinain kei kha biaknak lei biafang hman loin mu ram uknak lei biafang tampi ka rak hman lai. Tikah biaknak lei le lungput a ngeimi nih khan a ziah hi pa hi phung kan chimter i ziah ram uknak lei kong a chim tiah nan rak ruat lai, nan khuaruah har ngai lai. I ka chim duhmi cu ni ah Yangon Lai Christian Fellowship kan pale pawl vialte zong nan si zong ah cule a ngaitu vialte nan si zong ah fellowship tiah biafang nan hmanmi hi aa dawh tuk nain biaknak lei fellowship ah a tla lengmang. I biaknak lei fellowship a tlak lengmang tikah Bawipa Pathian le Jesuh hi Khrihfa an i cang lengmang. I kan Laimi nih kan timi si loin American pawl zong nih an ti. American pawl zong nih an i chuah sual dih ve. Vawleicung mi kan i chuah sual bikmi cu kanmah duhnak hmun ah Bawipa Pathian le Jesuh kan chiah i Bawipa Pathian le anmah Jesuh duhnak hmun ah kanmah kan um duh lo. I cucu a lettalam khuasak ti si mu. Kawl holh ah a fiang tuk. Caw nih leng a hnuh nain tu cu leng nih caw a hnuh timi kha mu. Tu cu kan nih cu leng kha kan si nain caw ah kan i cang i Bawipa le Jesuh kha leng ah kan chiah. Cu tikah Bawipa le Jesuh kha biaknak lei kan kuat. Cu hnu ah biaknak kan kuat hnu ah biaknak lak ah a ṭha bik kan timi Khrihfa lei kan kuat. Cu tikah Khrihfa lei kan kuat tikah cun kannih kha Khrihfa ah Bawipa Jesuh le Pathian a chia khotu kan si. Khrihfa ca rianṭuannak poah anmah kan fial. Khrihfa biaknak lei caah Bawipa Pathian le Jesuh kan fial i Khrihfa si lomi le biaknak lei si lomi pawl caah cun Jesuh le Bawipa kha rian an nei ti lo. Cu kanmah Khrihfa hmanh ah khan kan bu ah kan fial i midang bu ah rian kan neiter ti lo tikah a bi ngai ah kan hman ning kan hman ning biafang kha kha biaknak lei biafang kha rak lang lo sual a si ahcun kha duhsah tein rak ngaih piak u law hmailei ah Bawipa kan zaangfah te lai tete khan te lai i peace timi hi biaknak lei biafang le uknak lei biafang ah a rak i dang ngai in ka hmuh Kawlram ahcun. Mirang holh ahcun aa dang lo nain Kawl holh le Lai holh aa dang ngai. I atu Lai Baibal ka vun rel cuahmah tikah Lai Baibal kan pale zong nih khan a dang ngai an hman i Kawl holh zong ah khan Judatan nih a dang an hman. I peace kha Judatan nih a lehmi ahcun biaknak lei ah kan ti lai mu. Hin Khrihfa nih kan hmanmi peace cu nying chin tiah leh. Nying chin tiah leh. Ni nih uknak lei nih cun nying chian yi tiah an leh. Cutikah hin uknak lei pawl nih cun nying chian yi ti an kal i tu Kawlram uknak zong vawlei cung uknak vialte hi peace khi nying chian yi an kal an kawl. Cakhan nih Khrihfa nih cun nying tet chin in an kawl. Cu hnu ah atu Lai Baibal ka vun rel hoi hoi than tikah kan Lai Baibal ah kan lehpiaktu pawl nih khan Biaknak lei ah khan peace kha daihnak tiah an lei daihnak ah an hman. Asinain ram uktu pawl nih cun daihnak an ti lo, remnak an ti, remnak. Cucaah tu Bible an lehmi kha remnak tiin an lehmi le daihnak tiin an lehmi pawl kha vun hmuh tikah atu hin Bible ca ka thimmi cu the way of peace ti si i cucu Kawl holh in cun Nyingchan khayi tiah an leh. Nyingchan khayi uknak lei pawl nih mu Nyingchan khayi sin Nyingchan khayi tiah an leh. Lai holh in cun biaknak lei pawl nih cun Nyingte Chinlan Cawng tiah an leh. Nyingte Chinlan Cawng cu pumpak ca cun ṭha ngai ko ee. Pumpak tu cu daihnak tuah hawm lo zongah nyingtennak cu kawl ko lai mu. Sinain pumpak pakhat a vun lonh hnu Khrihfabu le khua le miphun le ram a vun i kal ah khan cun nyingtet chin cu hmual a ngei ti lo, a tlawm ngai in ka hmuh. Cu bantukin daihnak kan timi zong kha pumpak nih cun kan duh tuk nain mipi he kan vun kal te remnak timi kha an hman i ka Hakha Bible ka relmi ah hin Matthai ngan panga a hme pakua kha ka vun rel tikah Hakha Bible an kan leh piakmi kan pale an lehmi cu mi le mi karlak ah remnak a sertu cu tiah a leh. Khakha Mirang holh ah blessed are the peacemaker a ti. Hi the peacemaker timi kha daihnak Lai holh in si ahcun daihnak a tuahtu, a sertu, silole remnak a sertu ti si kan cu kan pale cun remnak a sertu ti an leh i hika i remnak a sertu an timi hi kei cu atu uknak lei uknak lei sullam kha a va lak kho ngai tiah ka hmuh. Va lak kho ngai. Sinain hi Hakha Bible kan leh piak tu kan pale an lehmi hika pakhat te lawng hi peace ka remnak te a le a dang vialte daihnak a leh than hoi. A dang hmun ka kawl na po daihnak a ti di hika pakhat te lawng hi remnak a ti tikah remnak cu pakhat lawng a tel dingmi tampi cu hi remnak an kal tak cang lai daihnak le an tling an tli dih ko lai. Cu hnu ah Judah lehmi ah hin cun zeitik hmanh ah nyingchan in a leh lo, nyingte chin a leh dih. Cu tikah minung zumtu vialte cu biaknak lei ah kan kal i nyingte chin kha biaknak ca kan hman i cule uknak vialte le nunnak vialte le pumcawmnak vialte kha cu nyingchan i le kha kan kan zuan hnawh cang. Cu tikah nyingchan i le kha Bawipa kan telter ti lo kanmah tein kan tuah i daihnak lawnglawng nyingte chin lawnglawng Bawipa kan telter. Ca Bawipa aa telnak hmanh ah a bi tuk hringhran i Mirang holh in too narrow minimum bak si the most minimum ah a tel i nyingchan le kanmah kan tuahmi kha the most maximum kanmah kan tuah khawh thazaang vialte le kan ngeihmi vialte kan ṭhawnnak vialte chuah in nunnak pek tiang kanmah tein khan nyingchan kan tuah i Bawipa kha cu daihnak kan thabat lio le kan thi dengmang lio te lawnglawng ah khan daihnak petu dingah kan fial. Cu tikah Bawipa hmunhma a hme tuk timi kha hikan ah lang i cucu tu ka vun chim lai i hika hin tuchun ah The Way of Peace timi ah hin Bible cang tampi um nain caan nih a ka deih lai lo caah Bible cang tlawmte ka vun lak lai i The Way of Peace ah hin kan pale zong nih rak rel ve te u Isaiah ngan 59 a hme pakhat in 21 khakha a zaten 21 um caah ka rel sian minute 30 hrawng ka rauh lai caah ka rel ti lai lo i sinah ka zon te khan ka vun lak lai pakhat. Cu hnu ah khakha Isaiah kha BC 740 in BC 681 tiang Isaiah kha BC 740 in BC 681 tiang si amah a chim lio ah hin 740 lio ah hin Israel timi hi thlanglei le chaklei an i komh lio rak si. An an a sorry an i kom sorry an pahnih ten uknak an neih lio si an i kom ti lo mu. Chaklei kha Samaria kan timi kha hlanlio Israel pennak a rak si. Thlanglei kha Judah pennak a rak si. Judah pennak le Samaria pennak kan ti ko lai ta. Cu lio ahcun Samaria an i ti lo Israel pennak an i ti. I atu ahcun Israel pawl kha Samaria kan ti cang i Samaria ram vialte khi Israel phun hra an umnak si kha Israel pennak. Judah khin phun hnih an umnak si Judah pennak. Judah pennak Israel phun hnih an um i Samaria pennak khan Israel phun phun hra an um caah miphun an tam deuh caah Israel an i ti. Atu lio Laitlang hei ti ko seh Laitlang zongah Chin la, Lai la kan i ti bantuk mu aw. Cule Zo la kan ti ban Zo umnak man tam deuh, Chin umnak man tam deuh lai. Kha bantuk khan Laitlang i tu kan buai bantuk khin Israel mi zong khan rak buai ve. Atu kan nih kan Laimi cu tu hi Zomi e, Mizo e, Lai e, Chin e kan i ti kan buai i kha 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 daihnak tuah dingah remnak tuah dingah khan Bawipa pakhat hmanh telter lo mifim le mithiam le cathiam pawl an tuah cuahmah ko kha mu an tuah cuahmah. Kan nih Khrihfa cu biakinn chung i nuhmei le ngakṭah ca daihnak kan kawl piak Bawipa kha i a bi te lawnglawng kan Bawipa kha a cang. I kha bantuk khan Isaiah 59 khan a hme pakhat 21 ah khan chaklei Israel miphun phun hra umnak zongah thlanglei Judah miphun phun hnih umnak zongah Hruaitu vialte le Baibal cathiam vialte le Farasi vialte le phungbia cawnpiaktu vialte le bawi vialte le profet vialte an zate in a ti. Hikan the way of peace timi daihnak lampi na maw remnak lampi an thei lo ee ti. They do not know the way of peace ti bak si ko. Khakha a hme pakhat 21 nan zoh si ahcun a daihnak lampi an theih lo ning kha a langhter dih. Siang kei kha cu 55 a hme pariat chung ka lak i they, the way of peace they do not know. Daihnak so le remnak lampi an thei bak lo. Sile chaklei le thlanglei an rem kho lo. Daihnak kan ti lai maw remnak kan ti lai remnak hi hmual ngei ding ka hmuh. Chaklei le thlanglei an i rem lo. Remnak lampi kha an thei lo ee ti. There is no justice in their paths. An lampi ah a dingmi pakhat hmanh lo. Atu zong Rangoon Kawlram tu kan buaimi hi zoh law a dingmi pakhat hmanh kan um lo. Meithal a duhmi lawngte, meithal duh lam pastor zong nih meithal kan duh. Khrihfa upa zong nih meithal, church chairman zong nih meithal a duh. Meithal duhmi lawngte, meithal duhmi lawngte. Remnak le a duhmi cu hmang um lo. Keimah ka ding timi kan i cuh dih, kan i cuh dih. Atu ahhin bu kip hi meithal kan i pe usih law midang do lo bu le bu hmanh kan i kap men lai. America i ka fapa nih ca ka kuat i Washington DC bu pawl cu te meithal a aw ngei lo mi ngei hna seh an i kap dih cang lai a ti. Washington DC kan Lai bu pawl kha meithal aw ngei lo mi an kawl an hmu lo i hmu hna seh an i kap dih lai si bu chung hmanh ah kan i kap dih lai. Mu daihnak lampi so le remnak lampi an thei lo. There is no justice in their part. An lampi ah dinnak justice cu a dingmi an thei lo ee ti. They have turned them into crooked roads. Annih cu ti an tuahmi vialte hi minung kha hrokhrol lei lo te an merh. Atu zong lih a chim kho bikmi le aa thup kho bikmi kha mifim kan i ti. Lih a chim lomi le aa thup lomi cu mihrut an ti. Kawl holh in cu mu ta ma pa ling ka ma chuan ti ni ah ka ka fapa pakhat nih a nupi kha hlen i ziah na nupi na hlen ka ti ka hlen lo ah ngah lo ah ti siah na nupi hmanh na hlen ngam sian keimah chinchin na ka hlen cang lai ta ti oh nang cu kan hleng lo ka nupi na nupi pe na dawt deuh lai cu keimah na kan na nupi hmanh na hlen cu ka ti mu ta ma pa ling ka ma chaw sia ti oh cu cu ma si a sia cun siseh siseh va hleng ko mu ka ti mah nupi hmanh kan hlen cang e crooked roads crooked roads timi cu lampi khi Crooked timi cu atu lio ah mu mirang zaka zohmi nan theih cu ke tu mirang zaka zohmi ah bia to kei tu Homeland ka zoh lio si Homeland cu American CIA le Russia CIA le IS pawl kha an i dohnak si lih lawng te lih lawng te American CIA zong lih lawng te Russia zong lih lawng te an lih le lih kha an i ti hnu cun anmah chung lila kha tangka an ei anmah chung lila ne khan an phuan i an i that lengmang i a thi lo dingmi khan thi dih. Curuangah ahohmanh kha meithal put hnu cun lih chim lo ngah ti lo an lih an chim dih cang. Anmah an zumh bikmi zong kha phaisa tan riat hong an pek cun lih an chim cang, lih an chim cang. I curuangah mu kha ka vun chim dai mu. Curuangah aa zuam tukmi cu tangka an hlen khawh si ti si. Ram a daw tukmi zong tangka an hlen khawh. Ram a daw tukmi, aa zuam tukmi, miphun ca ka thi ngam timi pawl hi tangka an cawk khawh si tiah an zumh. CIA zong nih a zumh i Russia zong nih a zumh i ISIS zong nih a zumh i ISIS pawl nih kha American CIA pawl kha tan riat te hna an pek i an hlen khawh an hlen khawh ko an hlen khawh ko. Cu an hlenmi hna kha anmah zung lai fang bak a ṭhumi bak an si ko. An zung lai fang nih kan a thli ten an lak an lak an lak i an kuat dih. Thaizing ah an va doh tikah an rak um ti lo. Zei ruang dah hi tluk kan thiam mi an ti an thiam tuk nain an rak um ti lo. Zei ruang dah kha an chungmi nih khan an ra lai timi khan chimh cia dih cang. Chimh cia dih cang. Cucu tu ka chim mi cu they have turned them into crooked roads. Lih le hrokhrawlnak kha an cawh dih i zei tuah ding ah phaisa nga ding ah ti tu zong hika hin rak ngai thim lo mu Kalaymyo ka va phan tik pawl Kalaymyo i zumtu pawl cu phaisa nga ding ti ah khin cun pastor tha zong ngam ko lai biakinn pi zong kha tangka kawl dang an hman dih ko lai kha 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 crooked roads ati ati no one who walks along them will know peace ahohmanh remnak kha zei an rel lo tangka lawng duh timi kha Isaiah 59 a hme pakhat in 21 ah a chimmi cu ahcun dinnak cu ati lampi a ril e timi kha si tutan cu ka chim ti lo mu von rel te u law cu hnu ah Rom a ngan pathum a hme 17 ah khan ka vun zuan colh lai Rom a ngan pathum hme 17 cu Israel mi a si nain Jesuh nih a ruangah vancung pennak a lutmi Paul nih a ṭialmi si i Rom a ngan pathum hme pakuan 20 ah khan Paul nih Israel mi kong kha chim ṭhan hoi. Kha a chim ṭhanmi ah khan zei ti the way of peace they do not know a ti hoi. Hika hin cu kan pa le lai lai caan rel an lehmi ka zoh i daihnak lam a ti cang. Remnak lam a ti ti lo. Remnak lampi kha an thei ti lo ee. Remnak timi biafang kha ka, ka, ka lung a tak tongmi cu si le Bawipa Pathian he kan i rem hau. Jesuh he zong kan i rem hau. Thiang Thlarau he zong kan i rem hau. Bu khat le bu khat zong kan i rem hau i bu chung le pastor zong kan i rem hau i bu lomi mi Khrihfabu vialte zong kha rem an sinah daihnak kan pek a hau. I kan Roma ngan pathum he le serious zei ti daihnak lampi de lai hon a leh ca mu nyin chai lan chang u taru mati bu i kawl hol ah cun Judah nih cun nying te chin tiah leh cang ca nying te chin tu Khrihfa vialte kawl rengwan tu ka rian tuan ti kawl mi vialte bia an chim yan nying te chin lawng ten chim cang nying chan yin chim ti lo nying chan yi chan hrial dih nying te chin lawng lawng an duh cucu lai lai hol ah cun daihnak remnak kan hrial dih ve i daihnak lawng te kan duhmi kha a vun lang tucu Isaiah 59 a hme pakhat 21 kha mu Bawipa a thei lomi hna sinah Bawipa nih a chimmi si loin Bawipa a zum bakmi Israel mi sinah a chimmi si a zum bakmi sinah Bawipa ka zum bak a timi Israel mi sinah a chimmi si Roma ngan pathum hme 17 kha Paul nih Bawipa thei lomi sinah chimmi si loin Israel mi sin bak ah chimmi si chimmi si. I atu cu Hosea tlawmte ka vun chim chih lai mu. Hosea khan Hosea ngan pali a hme pakhat in a dongh tiang nan rel si ahcun zei ti Israel mi sinah chim ṭhiam Bawipa nih zei ti ti si ahcun there is only cursing Khakha NIV nih cun cursing a ti. American Bible nih cun mu swearing a ti. Atu American pawl khi swear an thiam tuk. Bia an chim pa fak zu fak kin fak ko fak dok fak dok fak ling an i ti an i swear dih. American hi eh kan zoh cho tuk hna nain American ka vialte khi swearing a khat. Atu zong zong sin an zoh sin swearing le cursing le kuak le zu le nungak ipi le tangkan i chok lawng te si ko. Kan di American he te tuan ban kan zoh hna. Ngai ngai cu atu le American sualnak hi kum 60 a luan cang ti si kum 60 luan cang. 1960 in sualnak an thok cang ti si American kha. 1800 in 1900 tiang Bawipa nawl an rak ngaimi vialte kha 1900 in aa thleng i vawleicung ral pakhatnak tiang kha Bawipa nawl an ngai i pahnihnak tiang Roosevelt le Bawipa nawl an ngai i Roosevelt a dih hnu cun an ngai ti lo ti si ko. Ngai ti lo. Cu ruangah tu American ka ahcun an thinhun ah Jesus an ti lai. Mi an duh lo oh my God an ti lai. Cu ah mi an hmuhmi paoh kha fucking an ti lai. Kha vialte kha swearing lawng te si a ti. Kan NIV there is only cursing. Israel ram zong ah khat kan si a ti. Hoshi chan lio ah BC 7 lio ah zaruk 80 lio ah mu. There is only timi cu cursing chiatsernak long long atu Kawlram zong ah mu Kawl pawl hi baska cung ah nga lu ma khui ma ta mi ma ti ti bu la ti lawng te chiatsernak lawng te. There is only lying lih lawng te lih lawng te. There is no only murder thahnak lawngte lainawnnak lawngte stealing firnak lawngte adultery mi nupi ipinak lawngte and they break all bounds ati zulh dingmi vialte kha bricks timi cu an hrawh si lo an zul lo tinak kan lai holh ah an hrawh ti foi te mu hrawh an hrawh lo bawipa nawlbia pakhat an hrawh lo anmah kha an zul lo atu kawlram upadi ho nih kan hrawh lo kanmah kan zul lo kan zul lo. Eh, they breaks all bounds. Nawl nawl ngaih ding vialte kha an hrawh si lo an zul lo an zul lo. Bloodshed follows bloodshed. Hosea ngan pali hme pakhat donghnak cu ti bloodshed follow bloodshed. Thi chuah le thi chuah lawnglawng kha zan khuadei chun tlak minung thi chuah ding lawnglawng kha khua an ruat ee. Cucu tuchun ah mu the way of peace they do not know timi te ka vun chim duh i Bawipa Jesuh nih a kan chimhmi te tu ah ka vun chim ta lai i hika hin Isaiah 59 le cu Roma ngan pathum le atu Hosea ngan pali ka chim dih hnu ah khan khakha a zate ka chim kho lo tu cu nying te chin timi Kawl holh le daihnak timi Lai holh kha nidang ah ka chim lengmang ko nihin cu ka hmang lai lo i nying cheng timi uknak lei le Lai holh in remnak timi len ka vun chim lai i Matthai ngan panga a hme pathum in pahra hin zei ti Bawipa Jesuh nih vancung pennak thluachuah a phurmi hna nih nawl nan ngaih ruangah an co dingmi pawl a chim. Vancung pennak thluachuah a phurmi hna nih nawl an ngai ruangah mu an comi thluachuah chimmi ah khan thluachuah pasarihnak te ka van chim duh i thluachuah pasarihnak cu Matthai ngan panga hme pakua kha si. Blessed are the peacemakers ti si. Lai holh kan pa le cu mi le mi karlak ah remnak a sertu hna cu ti si. I mirang holh blessed a si e ti. Mi le mi karlak remnak a tuahtu hna cu thluachuah an co ti si. Sang kan pa le Laimi nih cun Lai le pa le cun lunglawmmi nan va si dah ti si. Lunglawmmi an si ti lai cu mu lunglawmmi kan pa le chan ah thluachuah kha an rak hmang tuk lo si lai. Kan pa le chan ah thluachuah an rak hman tuk lo tikah khan thluachuah le kha kan pa le kha an rak thawtter lo si lai cu an thawtter lo. I kei tu cu tu thluachuah kha ka thawtter tuk cang. Ka nunnak hi ka ke hram in ka lu tiang hi thluachuah in a khat. Thluachuah in a khat. Isaiah ngan pakhat a hme pakhat in an rel san Israel mi kan pale pawl cu an ke hram in an lu tiang hi hmai in a khat ti thluachuah um ti lo. Hmai in a khat. Thi lawng te si a ti thi lawng te. Hma timi cu thi chuak hnu i thi chuak hnu i a rami khi hma si mu. Hma cu thi a chuah dih hnu pi a dam kho lomi khi hma kan ti mu. An lu cung thling in an ke hram tiang hma in a khat ti. Kei cu tu hi thluachuah ka duh tuk cang ka pemh tuk cang i ka ke hram in ka lu tiang thluachuah in a khat. Ka chim duhmi cu ka sam zong ah khan chiatsernak biafang ka telh dah ti lo. Ka ke hram zong ah chiatsernak biafang ka lo. Ka inn hmai Kawlmi an kal zong ah khin Kawlmi fihnak lungput in ka zoh hna lo. Ka inn hmai ralkap motor car zong ah khin va thi hna seh timi lungput ka zoh hna lo. Ee up bawi nawl den ngai i an nupi an fale pawcawmnak ding te ah an lungchung te ah cun an rei thei tuk lai nain he te an vak tiah ka zoh hna i ka mitthli te hna tla. Kannih cu kan pal pal kan rak si lio i ralkap fa kan simi vialte Laimi kan phil dih atu ralkap kan zoh ah khin va thi seh tiah kan ti colh mu. Cu hmanh ah zei ti a thi ti hmanh ah amen kan ti chih rih. Amen cu thannak ca hmanmi si loin thluachuah comi hna ca hmanmi pi si nain. Cun le thluachuah ka ti kan kan i Laimi kan pale pawl zong nih ṭha tein vun ngai u law mu tangka in a ruatmi an tam tuk. Tangka tangka thluachuah timi cu a si ahcun tangka thluachuah si ahcun bing a zuarmi vialte khi thluachuah co bikmi an si lai cu thluachuah co bikmi atu sianrampi hi thluachuah co bikmi an si lai cu bing lawng te an zuar thluachuah timi cu kan zei ti Bawipa sin a chimmi cu misifak ka si ti a pemhmi kha sifak ka si ti pemh cu si ka ding timi bia chim ngam ding um lo be hi khi mi hrokhrawl hna khi khi mi sual hna khi khi mi ṭhalo hna va thi hna seh timi bia chim ngam ding si lo anmah nang kan sual deuh timi kha mi sifak ka si ti pemhmi si kha kha thluachuah co he ti sifak pemh kha kan rak met lio Laitlang kan rak um lio kan rak pem na kan rak pem lo kan rak si rak fak Laitlang kan rak um le kan si rak fak i kan pem lo si lai cu atu Rangoon kan phanh hnu cun kan sifak mi kha phaisa ngei lo kha rak si lai cu atu cu phaisa kan nei cang i kan sifak ti lo lai cu e phaisa ngei lo kha sifak phaisa ngei rum ti si si ahcun kha cu a hman ko e sinain kan hmet lio tu kha kan rak rum i atu tu kan sifak Zeiruangah kan hmet lio phaisa kan rak ngeih lio lio kha bochan dingmi kan kawl ah Pathian kan hmuh. Atu phaisa kan ngeih hnu cun bochan dingmi kan kawl ah meithal kan hmuh. Pathian kan hmuh ti lo. Atu kan pale pawl bochan dingmi man kawl pawl meithal lawng cu meithal hmanh si ti lo. Mirang holh an thiam tuk cang sniper kan ti cang mu sniper. A sang tukmi biafang vawlei cung i minung khi kan huat tukmi khi a thlok bak khen seh ti kahnak te hna an kawl cu mu. Cucu kan hmuh ning kha remnak tuah lei kha thluachuah kan hmu ti lo kha. Curuangah a letter mera cucu hikan zei ka vun hmuh ṭhan Luke a ngan pakhat a hme 74 ka vun rel ta lai mu. Cucu Zakaria timi tipil petu Johan a pa nih Bawipa a vun ton tikah a chimmi. Tipil petu Johan a pa cu Zakaria a si i a nupi kha kum 80 amah zong kum 80 a phanh cang caah fa ngan nei ti lo. Fa nei ti lo. Abraham le Isak bantuk an si lai cu. Eh, Isak si lo. Oh, si ko, si ko. Abraham le Sarah bantuk mu. Fa nei ti lo tikah Bawipa nih fa na nei lai ee a ti tikah Zakaria nih a zum bak lo. Cute Bawipa nih zei ti kha nihin na zum lo caan nihin ni thawk in na fa a chuah hlan lo na holh kho ti lai lo ti holh kho lo na pek. A holh kho ti lo. Cu a holh khawh lo chung vialte cu a hrut maw tiah biahalnak ra selaw cu a ṭha tuk hnga mu. Hrut lo in Bawipa he nih an um ti, Bawipa he an um ti. A holh khawh lo chung vialte kha hrut lo in Bawipa he an um ti. Bawipa an um ti a fapa fapa tipil petu Johan a vun chuah cang kan a holh kho. A holh khawh cang ah zei a ti? Luke a ngan pakhat a hme 79 nak kha a dang a chim cu ka chim te la mu zei ti? Nang cu ti Jesuh hmaikal na si lai e ti. Jesuh hmaikal. Jesuh cu ti zei bantuk si? Daihnak, remnak lampi a kan petu si lai a ti. Cutikhan zei ti to shine on those living in darkness. Muihnak a ummi vialte kha daihnak lampi a kan onpiak lai i muihnak ceunak a kan pek lai ti. In the shadow of death a thi dingmi hmanh khi ceunak a pek hna lai i daihnak lampi a kuat hna lai ti. To guide our feet into the path of peace. Kan ke pahnih kha daihnak lampi a chiah lai ti. Zakaria nih fa pakhat te vun ngei cang Bawipa pem cu a mak tuk e ka ti cu. Kan i tulio mi no pawl cu fa an ngeih hmanh an hrawh cu mu. Fa ngeimi hmanh hrawh mi an tam tuk cu mu. Ka zum tuk timi pawl fa kan ngeihmi kan hrawh cu. Anih fa pakhat te vun pek cang kan daihnak lampi pemh ko. Pemh ko. Cu hnu ah Johan a ngan 14 a hme 27. Bawipa Jesuh nih zeiti peace I leave with you daihnak nanmah sinah kan chiah pek hna kan chiah pek hna. My peace I give you ka daihnak bak kan pek hna ti. Daihnak hi kanmah nih he te va ser chom in kanmah nih tulio bom an tuah bantuk meithal an tuah bantuk tuah chom in hman ding si loin Bawipa nih kan pek bak hna ti ngaihciami bak. Atu lio ah kei hi Rangoon ah ka um sika tu Rangoon i tu ka ei dingmi le kan ei kan ei kan nunnak vialte hi ramdang bawmhnak in maw silo le Khrihfa nganpi nih kan bawmh lai maw silo le bu nganpi nih maw rak kan cawm hna selaw kha kha atu cu kan zei ti silo Bawipa nih keimah kan pek hna ti i tu kan pawcawmnak pi Bawipa nih kan pek ti hei pemh ning law. Kei cu tu hi Rangoon tu hi kum sung kum 20 le kum 8 ka um i Bawipa nih a ka cawm tiah ka pemh caah Bawipa cawm mi bak ka hngak i zeitik hmanh ah Bawipa phaisa ka hal lo. Ka hal lo. Bawmhnak zong ka hal lo. Minung zong ka hal lo. Bawipa zong ka hal lo. Ahohmanh ka hal lo. Zeidah ka tuah? Bawipa nih zeidah tuah timi lawng ka bawh. Ka bawh i thaizing eu kan ngei lo vun ti ahcun zeidah ka tuah? Thla ka cam ti lo. Bawipa ka bawh cang. Bawipa tuahmi pemh kaa zuam i zeidah tuah hnga timi kha bawh bang ka bawh. A vun tuah cang kan ka pemh colh ko. Zeicahtiah ka bawh caah ka bawh caah. Mi cheukhat cu ei awk kan ngeih lo ahcun thla kan cam i kan aw a than ning le kan aw than le thlacam a ṭhawng bikmi kan i cang. Phaisa kan vun ngeih tikah thla cam lo bikmi kan i cang. Kan i Bawipa kha duh tak in chuk le cho fial kha kan ṭhawng. Zeidah a tuah timi kan bawh bal lo. Kei cu ei awk kan ngeih lo ahcun Bawipa ka bawh cang. Harnak ka ton Bawipa ka bawh. Atu he nai harnak na ton lai maw ti oh Bawipa ka bawh. Zeidah a tuah lai? Na inn hi ral nih in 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 kulh hna seh zeidah an tuah lai Bawipa ka bawh lai. Oh, khakhai kan zei ti cucu ti peace I live with you keimah daihnak bak kan pek hna ti i tu i daihnak kan timi remnak kan timi hi minung tuah ser minung nih meithal ser bantuk bom ser bantuk inn le lo ser bantuk ser chom in hman dingmi kha Jesuh nih a kan pe lo. Amah daihnak bak kan pek. The peace I live with you, my peace. Keimah daihnak bak kan pek hna ti. I do not give you to you as the world gives. Vawlei mi pekmi daihnak bantuk si lo ee. Vawlei mi pekmi daihnak cu kan ser chommi, vok than kan sermi, caw than kan sermi, kan fale tena kan thi dar kan sermi, atu ah Mirang lo le kan ngahmi kha Mirang nih an kan pek ko nain kan i Kawlmi cu Bochang San a thih ca kan ngah tiah kan ruah. Bawipa nih a kan pekmi si lai nain Bochang San thih ca tiah kan ruah cu ni cu Bawipa tu zuan hnawh le Bochang San tu kan zuan hnawh. Cu lawng ah pek ka ti lengmang cu Bochang San cing chin Bochang San cing chin kum 70 chung zeiti hmanh ah fanu a kai bal lai lo ka timi kha kai bal lai lo. Zeiruangah kha fanu kai ahcun Bawipa biak ti lo a fanu kan biak cang lai cu. Biak cang lai cu. Zeitluk in dah ṭihnun. Bawipa nih a kan pekmi zalawnnak pi kha Bochang San thi ca kan ngah tiah kan ruahmi kha. Keimah daihnak a kan Bawipa nih a kan pekmi remnak pi kha minung pakhat thi ruang kan ngah an timi kha atu zong hi Bawipa nih a kan pekmi remnak kha Bochang San a kan ṭhial, a fanu a kan ṭhial. Cu ruangah zeiti mi vawlei mi pekmi bantuk kan pe hna lai lo ee. Do not let your heart be troubled. Nan thinlung kha retheiter hrimhrim hlah u ti si. Kha Bawipa pekmi pekmi daihnak na ngah si ahcun lungretheihnak pakhat na ngei hlah ti bak. Cucu Jesuh nawl na ngai sin ngaih lo bak ding. Nawl na ngai lo ahcun ngaih ding. Do not let your heart be afraid. Ṭih zong ṭih hlah ti. Bawipa nawl na ngai cun ṭih lo bak ding. Na ngai lo cun ṭih bak ding. Ṭih bak ding. Atu cu zei an ti ramdang lei nih siapa khoi ka na um tiah e Rangoon ah ka um ko e e ṭih nung tuk lai mu zei ruangah hi tluk vawlei cung a ṭha lo bikmi nih mu a nuknak na um mu ze Kawlram ka um ca pei Bawipa ka pemh chinchin cu Bawipa nih zei ti keimah daihnak kan pek ṭih hrimhrim hlah a ka ti ṭih bak lo na thin phang hlah ti ka thin phang bak lo Rangoon ah ka um ko thin phang bak lo na ral ṭhat caah maw na thin phan lo si lo Bawipa bia ka nawl ka ngai caah na ral ṭhat caah maw na ṭih lo si lo Bawipa nawl ka ngai caah Kan le mas thla ni hra hoi cu uktu bawi ngan bikmi kha va kal hnawh Naypyidaw ah va kal hnawh. Zeidah na chim lai ka hal to. Daihnak Bawipa ta ka pek. Hi daihnak hi tangka cawk khawh si lomi Bawipa ta si na duh maw tiah ka va ti hnik. Hi daihnak na, na duh lo si ahcun atu na tuahmi vialte nih an thah te lai ka va ti hnik. Na ṭih lo maw? Ziah Bawipa na ṭih hlah ti cu te ziah ka ṭih lai. Rangoon ah kum 20 le kum 7 ka um i zung ah voi tam tuk an ka au i ka ṭih bal lo ve kha hmanh. Zung ah ka autu hna kha zei ka ti hna? Daihnak ka phorh ka ti hna. Khoi ka ta ti khi ka pa ta. Ka pa daihnak ka phorhmi cu na Kawlram pi tangka cawl an caw kho bal lai lo ka ti hna. Cucu zeihmanh ka ti lo ee. Zei an ti? Luthu san a si an ti si so. Luthu san si le. Bawipa bia nawl ngai cu luthu san si lo pi nawl ngai cu kan chuah kan kan nu pa kan cawnpiak pi su. Kan rak chuah kan nu le pa nan kan cawnpiak kan rak ngai lo. Siang kan kai sia ti nan kan cawnpiak kan rak ngai lo. Rian kan tuan than kan rian uktu pawl nan kan cawnpiak kan rak ngai lo. Bible siang kan kai Bible siang nan kan cawnpiak kan ngai lo. Pastor kan tuan pastor nan kan cawnpiak kan ngai lo. Nawlngai cu a thu san lo pi. Bawipa pekmi pei su. Cu nawl kan ngeih lo caah cun pei hrawkhrolnak le lihchimnak le chiatsernak le hakkauhnak le Bawipa kan pawng um ti theih lonak vialte a rat cu. Hi kha kha tuzing ah cute cute ti ka vun khan lai. Hika zei ti na thinlung a fahnak vialte kha vun zoh law khoika na rat tiah na kawl a si ahcun a donghnak ah nawl ka ngai lo ca timi a ra lai. Ka vun chim ṭhan lai mu. Lungfahnak na tonmi vialte kha vun zoh law khoika na rat tiah na va kawl si ahcun khoika hmanh a ra lo, nawl ngaih lonak na ra lai. A si ahcun kha na lungfahnak vialte kha dam seh tlau seh ti na duh ahcun khoika dah na kal lai, nawl ngeihnak na kal lai, nawl na ngai tlau dih ko lai ti si. Cucu kei cu ka test ah ka chimmi si mu. Cu atu Laimi Christian lai kan Yangon Lai Christian Fellowship kan pale vialte a ngaitu nan um lai i a tawi tung ka chim caah phialan ka kal si loin can ka ngahmi tlawm caah tu a si mu, phialan kal lo. Atu hi minute 30 an ka pekmi si, 30 a si caah khan tawi ten ka chimmi si, phialan kan tlikpi mi hna pakhat hmanh lo. Atu ka Bible zong hi hi voi zakhat ka rel cang ka timi si, atu a tlek dih cang i ka hmang ti lo. Hi tlek dih cang, tlek dih cang. Hi cu tu ka helh tik lawng ka kau. Ka rel ahcun a tlek chinchin lai ca tu hi a dang pakhat a tlek lo dingmi ka rel ṭhan. Atu hi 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 a tlek lo dingmi a thar ka rel ṭhan hi ti hi hi tlek lo. Ka rin thluahmah ko tu, rin thluahmah ko. Siabaibal Zarel nih an sim bal lo maw? Ze sim nemmam cu ka min nih celh lo can, ka tha nih celh lo can, ka pum nih celh lo can hmanh ah ka mit tha te um rih seh ti ka duh. Ka mit tha dih hmanh ah khin a ze ka mit tha dih tuk ai tlawmte ti ka duh ka din. Ka mit tha dih tuk ah ka din. Ka taksa thi tuk ah ka din. Ka rei thei tuk ah ka din. Cu lo ahcun hi tluk sullam a ngeimi ka rak pem lomi kha ka sung tuk ka ti. Sung tuk. Atu kan Laimi kan pale pawl cu Baibal kan zaangfah i Baibal kan theihnak a sau rih lo caah Lai Baibal te Lai ca lawng kan thiam ca Lai Baibal te kan rel cheukhat i zei ti siapa ca thiam lomi hna te ti a si bak a si bak ca thiam lomi hna cathiam nih hin nawlngeihnak an pe lo. Nawl a ngaimi cu cathial zong ngai kho si ko. Zakhe cu nawl ka rak ngai lo tuk ruangah khan tu hi ca ka relmi si zeidah nan kawl nawl a ngaimi hna ka kawl. Kan Laimi nawl a ngaimi an tampi ko cu ta nan ti lai a si ko lai. Kei cu ka hruh tuk caah kan Laimi nawl ngaimi ka hmu hna lo. Ka hmu hna lo. Tutiang hi ka hmu hna lo. Cu ruangah Baibal chung ka kawlmi si. Nawl a ngaimi bal chungah cun ka hmuh bak ko hna. Ah, nawl a ngaimi hna ka hmuh hna ah khin cun Elijah nih kum thum le thlaruk chung rawl a eimi cu langak pekmi. Atu le kan nih cu COVID COVID a si cang kan kan kut kan i kholh ning le tangka kan hman ning le si kan i putmi kan zal chung i kan si kan i putmi kan hman ning tangka a dih ning khi zoh law khat tangka khoi kan a rat timi kan thei ti lo. A ratnak tangka a ratnak hmun hman thei lo tiang tangka kan hman. Tangka kan hman. Covid donak ah tangka kan hmanmi vialte khi khoi na ra timi kan thei lo. Kha tangka kan hmanmi vialte a ratnak lam a ratnak kha Bawipa sin a ra cu. Kha kha Bawipa sin a rami tangka kha kan hman cu. Elijah cu tangka in rawl a kawl lo. Langak pekmi bak kha fih lo tein a ei. Fih lo tein a ei. Cucu zarhkhat hmanh si lo, kum thum le thlaruk. Meh a thaw lo zong ti bal lo. Langak sinah meh a thaw lo ve va khat hmanh ti bal lo. Langak nih cun meh thawmi cu rak pu sela mah nih ei ei hmasa lai si. Langak zong cu kanmah pastor bantuk ei hmasa hmang ve lai si. Langak ka zoh lengmang i ruang dah amah nih ei hmasa hnga lo ka ti lengmang cu. Kannih cu minung cu pastor kan si zongah a thaw deuhmi cu kanmah kan ei hmasa i a thaw lomi mi kan pek cu mu. Langak nih a pekmi kha Elijah Elijah cu langak kha na ei duh lomi na ka pe ti bal lo. Na ei bangmi na ka pe zong ti bal lo. Kum thum le thlaruk ei. Nawl ngaih cu kha si ko. Kanmah lei in mu a chia a ṭha biaceihnak tuah lo tein nawl ngaih in ei cu a thaw lo mim lo. A chia ṭha biaceihnak a rat hnu lawnglawng ah atu cu Kawlram cu a zoh law ralkap nih zoh law a chia ṭha thleidan bia nan ceih hnu lawnglawng ah khan huatnak a ra lai nawl ngeih lonak a ra lai. A chia ṭha biaceihnak nan tuah lo a si ahcun Bawipa nih thil a tuahmi si ko na ti na zumh khawh ahcun Bawipa nawl na ngeih ahcun Kolote ngan pathum a hme pakhat in pakul le paruk ah Paul nih zei ti nan tuahmi vialte hi Bawipa nawl ka ngai tin tuah u law cu ti a chiat nang nan hmu lai lo ti a sual nang nan hmu lai lo ti atu zong ka inn tangah tu Kawlmi khi a rei thei tukmi te an ra lengmang i hmasa ahcun zeidah singa ti ka thei lo hnu ahcun ka van pemh cang. Oh Bawipa pe ra lengmang ko hi ka pemh lo ka ti. Bawipa ra ti ka pemh hnu cun anmah ka zoh paoh ka fim chin lengmang. Ka fim chin lengmang. Zeidah an tuah? An ka hlen lengmang. An ka hlen lengmang. Cu an ka hlen lengmang mi kha he te nun ka cawn. Zei ruangah? Oh. Keimah zong nih Bawipa ka hlen lengmang ve cu te. Ka zo i an ka hlen lengmang ka ti, an sualnak ka vun kawl i Bawipa zei ti, nang zong na ka hlen ve ko ve ti. Oh, ka vun i ruat ṭhan tikah ka rak hlenmi kha tam tuk, tam tuk. Cu ruangah Bawipa hlen lo dingin zeidah herh? Anmah an ka hlenmi kha cohlan piak ta hau. Atu ka cohlan piak hnu ahcun kha mi hlengtu kha ka farnu ka hmuh cang. Ka farnu ka hmuh cang. Atu cu amah zong nih khan a pa a ka hmuh chel, a putar a ka hmuh chel, a upa a ka hmuh chel, a ka chawnh a va ka van i a ba a ka ti va ka van i a phe a ka ti va ka van i a ku a ka ti a nu pawl a ka chawnh i a sining vialte an ka chimh. Ei awk kan ngei ti lo ee tuzing ee tiah ka chimh. Dornak kan nei ti lo ee timi a ka chimh. Hlan lio a rak ka te hna cu ka fapa thi e ti ka fapa thi ruak thlan ah ka ti elo ti ka pek. Cun a fapa cu nung ṭhan hoi. Ka ti kha ka hlen lengmang. Atu cu bantuk si lo. Atu cu amah sining tete kha ka chimh cang. Cu ruangah nawlngaih nun timi cu ti atu cu donghnak te ka vun chim lai i Adam le Eva hi nawl rak ngai hna seh. Adam le Eva nawl rak ngai hna selaw ho nawl dan le Bawipa nawl te rak ngai hna selaw Satan he an i kom zong a poi lo. Poi lo. Satan nih a leng lengmang hna i Bawipa nih zei ti bal lo. Ti bal lo. Kan nih cu kawm hlah, kan nih cu Kawl kawm hlah, Sian kawm hlah, Budang kawm hlah. Laimi hmanh ah khite khi kawm hna hlah. Mi hrawkhrol an si, mi ṭhalo an si. Kawm kha Bawipa nih a kan kham lo. Asinain zeiti na nunnak kha anmah nih zohchun hna seh ti anmah nunnak tu kha kanmah nih zohchun lo ding. Curuangah kan minung i kan ruah ning le minung i kan hmuh ning le minung kan lungput le minung kan sining le minung kan i timhmi kha biapi tuk. Kan ruah ning ah khan kan komhmi hna keimah nang a rum deuh, keimah nang a fim deuh, keimah nang a thiam deuh, keimah nang a ṭha deuh tiah na komh hna sin na lo cang. Na lo cang. Zeiruangah anmah nun na cawn cang lai. Cawn cang lai. Sinain na ruah ning ah na komhmi hna oh Bawipa an thei lo, Pathian fa an si lo, thawngtha bia an thei rih lo tin na komh hna si ahcun an in hlen zongah na ngaihthiam hna lai. Zeitin in ti paoh na ngaihthiam hna hnu ahcun zeiruang dah kan ngaihthiam dah an kawl an kawl ve lai i Zeiruangah timi an kawl an kawl na Bawipa an ton te lai. Nangmah nih kan hrifiah hmanh hau lo. Kan nih cu voikhat tuah kan hrifiah colh lengmang. Hi kan pekmi hi Bawipa nawl na ngai kan pek na ngai kan pek kan hrifiah colh lengmang. Na chungah zeidah um timi an kawl te lai. Na hmuh ning midang an thiam dah an hmuhnak kau dah kei ka hmuhnak a bi tung na ti lengmang ko si ahcun anmah nun an cawn te lai. Atu na hmuhmi hna ha Vawlei cung thiamnak le an thiam tuk ko lai nain cungnung bik Bawipa an hmu lo. Pathian fa an simi zong an hmu lo. Jesuh Khrih nunnak a pekmi sullam zong an hmu lo. Kha an hmu lomi an hmu rih lo tiah na ti si ahcun remnak peace tuah na duh tuk lai. Zeitin ni hmanh ah kan remnak tuah na duh lai. Nangmah nih na huat hmasa lo mi nih hmanh in thah bal lai lo. An in thah bal lai lo. Nangmah nih na rem lo hmasa mi nih hmanh an in thah bal lai lo. Lungput a herh tuk ka ti lengmang. Minung hi zeidah kan tuah timi dang zei lungput dah kan nei timi nih khin hmual a ngei deuh ka ti. Mi tampi cu kan lungput kha tang tuk ah tlai he dah thazaang minung an bawmh. Thazaang an bawmh. Tlawmpal ah kan lungput a hrawkmi thil an vun tuah cangka cun kan bawm duh ti lo. Kha hna nih khan thazaang an bawmhmi kha an hrawh lo i kan lungput tu khan kan hrawh piak tikah kan bawm duh ti lo. I lungput lungput Jesuh Khrih na thinlung dihlak in a ti lengmang mi kha lungput a herh tuk a ti. I tuchun ah ka biadonghnak ka vun kalter lai i na lungfahnak vialte kha va kawl law na innchungkhar ah nangmah na lungfahnak cazin va tuak law million zong si ko seh law khoika ah rat timi a hram na va kawl ahcun nawl ngei lo nak na ra. Cucu Pathian nawl ka ngai le minung nawl de aw kha kha cu kei ka thei ti lo. Nawl ngai lo timi cu Pathian le minung a timi kha ho ti lo. Bawipa nih an chiah piakmi kha minung lawng si ko lai. Mi ṭhalo pi zong si ko lai. Na cungah chiah hnu cu nawl ngaih a hau cang. Lungfah lonak tu ah daihnak kan ti lai mu remnak teinak ah na phan duh ahcun khua zeidah ka tuah te kawl law tuahsernak hau lo nawl ngaih bak hau. Nawl na ngaih ahcun damiah pa inn chung hmanh ah va lut law na hna ngam ko lai. Hna ngam ko lai. Nawl nawl na ngaih ahcun mi ṭhalo tukmi inn chung hmanh ah va lut law na hna ngam ko lai. Zeiruangah ka pa a um ti na pemh hnu cu kha mi ṭhalo vialte kha Bawipa nih zeiti hmanh ah mu amah duh lo na umter kho hna lo. Nawl an ngai lo caah an tonmi thil kha si nain amah nawl ngaimi kha a tonghter lai lo. Tonghter lai lo. Hi a donghnak ka vun chim ta lai mu, ka donghnak cu hi si. Bawipa nih zeiti ka nawl na ngai ahcun ti I will grant you peace. Jesuh zong nih Johan hlei le ka nawl nan ngai ahcun ti daihnak kan pek hna. Hi daihnak hi serchommi daihnak tampi um lai nain kha vialte serchom daihnak nih khan sau kan kalpi lo caah Bawipa pekmi daihnak kan duh si ahcun Bawipa nih ka nawl nan ngai ahcun ti bak ko. A nawl zei nan ngai lai mi va ngai thiam u ti bak si ko. Bawipa nih thluachuah kan pek piak ko seh kan pa le nan cung ka lawm tuk saupi zong chimnak khawhnak zong ka ngei lai lo nain tu minute 40 ka rak chim i a sau deuh sual na ka ngaithiam u tiah kan nawl hna. Hi cu Ziangkong Lai Christian Fellowship in rian tuahmi si caah saupi zong caan nan pe kho lai lo i nan i harh ngai lai. I minute 40 kha ka vun hman i Bawipa nih thluachuah pek piak ko seh. Amen.